Gelle hille Agartala Chakma Samajik Sagala Ponchayador arhaniye State Guest House-o bidire ekkan temmang gujuro oye. Muluk manei lobiyet guribar udije ei temmanganot tubo elo Rejjo Harbari Dangu Sukumoy Changma, Manbola Somaj Sikke ar Town Bamor Montri Dangubi Santona Changma, sei loge Changma jador pulim IAS Dangu Torit Kanti Changma, ar sagosse Changma jador TCS officer, engineer, doctor, mojdur, nana hamot lebide thiye maniguni loge. Ei temmanganor udis olode Chakma somajor nang hamiye guni manujore lobiyet goranar belai hoda batta parjar gurinei ekkan lobiyot hola arhani gorana bilinei ama mukpattire janan don. Ekkale lega pora ujulu ole sigunore somaje sinode dega no jedo. Mattor ikkine tara mujungot enei jat somajor side gorodon diginei Agartala loge rejjor nanan bamot thiye buddhi habiluni montri Santona somet bekkune otaliyo hojpana ar baledi gojeyon. Chakma Aro channel-lo hojpana dinei like, share, comment guribar hujuli ragenei bekkunore juju.